Tamam. Üstüne bir döken mi de sıvasında? Hem mi? İçiyor mu? Oy lan yanmış adam ha. Hem mi kapakta ver ya. Alamıyor öyle bak. Kapakla şey yap. Öyle içebilirim. Kapağı dök. Üstüne dök de bir soğusun. Yararsın yerde bir şey. Dök üstüne dök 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 dök. Ver de içirelim onu. Gel. Sıcak mı? Karşıya geçirelim mi? Az daha su ver ona. He? Geniş bir şey var mı öyle içine?